5000, 5000 bi nabuni kena 4800 te etu phone paise sabi. Bishi, bishi bhal, bhal ase toh, ena hoile toh, sabi. 8 GB RAM, 256 GB ROM ase, Samsung F62 ase. Etu la review sabo, unboxing la na. Second hand te ahi jabo. Moi la hat te, moi la number ke description te, oh, number toh tate video te dina ase. Apni khan lagi ase koile toh, moi ke contact kuribo paribo. Ena la phone pai jabo. 4800 rupees ke. De. Hello guys. Sabi. Aji bi etu loi na ahi ase. Samsung F62. Etu la online price ase koile toh 29,999 koina dikhise. Hoile bi etia moi la hat te 4800 te ahise. Kina thakibo sabo de. Etu toh hoile toh second hand phone ase na. Moi sob ekbar check kuri sabo. Box etu ase sabi. Etu moi khan kati kena sabo. Etu katibo. Bishi katise toh. Box toh enika pai. Eku napabo de, enai pabo sabi. Etu ase. Tate phone eklai pabo de, charger khan eku napabo, second hand ase etu karne. Phone cover nimite etu dali dise taikhan para, phone ke effect nahobo. Aro phone toh etu ase sabi. Bitor te ki ase koile toh documents khan ase etu. Etu ase plus, etu khan toh ekbar side te rakhibo. Aro phone ke check kuribo. Ki la condition thakibo. Scratch khan toh ase sabi. Scratch khan toh pai jaise de, hoile bi screen quality toh bishi sapha ase sabi. Eku effect nai. Moikhan on kurina check kuri sabo, camera khan kina thakibo. Fingerprint hoile toh tate ase. Samsung F62 ase de etu toh. 8 GB RAM, 256 GB ROM. Price ase 4000 kiman? 4800 te pa ase. 8 GB RAM la phone. Etu toh komti nohoi, bishi bhal ase, kobo gole toh. On kuri ase. 8 GB RAM la phone toh kitia bi napabo sabi. Phone condition toh apni khan bi dikhi ase hola. Etu toh bishi bhal ase. Price bi eman komti ase. Aro jodi apni khan ke etu nisna phone lagi ase koile toh moi ke product contact kuribi. Moi all over India te delivery kuri dibo. Sob brand te phone toh pai jabo. Ki phone lage etu toh pai jabo. Aro price toh bishi komti hobo de. Aro etia toh moikhan toh camera khan aro phone kina chulibo etu khan ke check kuribo de sabi. On hoise etia toh. Phone condition toh bishi sapha ase. Ekdam clean condition te. Smooth ke check kuri sabo de. Smooth toh check kuri sabo sabi. Smooth ase. Etu bi smooth ase. Smooth ase sabi. Phone toh smooth ase. Sapha ase. Aro etia camera review khan ke check kuri sabo aro phone la body khan na sob dikhai dibo moi para. Sabi, phone toh etu ase aro scratch khan toh nai na sabi. panel te toh eman scratch nai. Tate ase, olop color jai na ase tate, sabi. Clearly dikhai dibo, sabi. Olop color jaise. Aro back side toh olop letra ase. Hoile bi etu toh sapha hoi jabo. Eman bia condition te toh aha nai. Manu thora la scratch toh ase. Etu toh moikhan clearly dikhi ase, hoile bi phone la condition bi bishi bhal ase. Dikhi ase na? Ena ase. Aro phone screen tu etu ase. Etu camera ke check kuri sabo. Screen tu ena ase. Moi para short kura para na, duita phone olaise, etu karne short kuribole la manu nai. Front camera bi sapha ase de, sabi. Back camera ke check kuri sabo. Bapre, sapha ase toh. Zoom khan na. Samsung tu hoile tu camera bishi bhal ase de, sabi. Zoom tu eman zoom kurile, full zoom kura ke letra nai. Full zoom ase etu tu. Aru etu ase koile tu 1X. Camera tu dikhi ase na? Over sapha ase, sabi. Front bi sapha ase. Aru phone laga photo ekta duita dikhabo, sabi. Phone tu ena condition te aise. Aru aji la video tu yate end kuri dibo. Aru apni lage ase koile tu moi ke contact kuribi. Thank you.